Arkadaşlar babamın şöminesi. Baba keyiflerin nasıl? Çok şükür elhamdülillah bugün. Oo maşallah Allah şöminen de bugünü çok güzel. aratmasın. Amin. Şöminen de çok güzel yanıyor. Aha. Ya işte ne olacak? Bizim Ateş meydan, atıyor. Şöminemiz de budur işte. Evet. Hayırdır misafirin mi var baba? Hazırlıklı Çok şömine şükür yerken bekliyoruz yakmışsın. Yani. Gelecekler inşallah. İnşallah. Allah eksik etmesin misafirleri. Amin. Oo, şömine de hayat demek. Anne? Benim yapıyorsun. Bizim Efendim? işimiz budur işte. Yo gayet de güzel Açık valla. hava sobası yani. Açık aynen öyle. Piknik yapmak isteyenler buyursun gelsinler. Şöminemiz hazır yanıyor. Mangal yapabiliriz. Teklif var, ısrar yok. Oo duman da iyi çıkıyor. Hayır değil mi? İç işini yapıyor mu? Teklif var, ısrar yok. Buyurun gelin şömineye bekliyoruz sizleri. Ha. Ben öteki Burada yemek hava gayet yemek güzel. pişirirken Soğuk yanıyor, ama ondan yine sonra şöminede şey olunca yapıyorsun. biraz daha güzel ısınıyor. Tamam. Verdim parayı. Babam odun almaya gitti galiba. Ha, at balım çıktı. Tamam. Ne zaman? Tamam. Sobaya odun atmazsan olmaz. Odun atacaksın. Kesinlikle. Yaş atma yaşı. Yani, belki şeyde yanar. Sen söyle. Yaş yanmaz oluyor yapalım. Guriyle beraber yanar Odun, belki. beş odun atmazsan Heh. ateşin tadı olmuyor. Evet. Arada Alevlendirmek lazım. değirmene kömürüğü mü yanar.